Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa- Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó añárar Rohingyar bacinda báiyain, Rohingyar juan báiyain, Rohingyar zedún Bangladecór mazé juan fuain asó, hoicca fuain asó, ín beggún Rohingyar doulot ókkol, Rohingyar sompotti ókkol onora. Rohingyattu zedún hoicca fuain asó, onora beggún Rohingyar sompotti ókkol, onora zodi benakot mazé, berastat mazé, obuzat mazé zodi tuáñra dóngco óile, ín añárattu becabeci gat sam fore. Rohingyattu becabeci gat sam fore, becabeci hóti óde héçe bútore. Ó Bangladecór báiyain, ziín niki Mog bagiliyaré fúañti tarár uzu dór, baár decóttu ítara New Zealandottú táiyaré de asé, tuáñraré hókum gorér. Tuáñra Mog bagir fúañti zor, foila cúrut mazé. Iín óilde mein ducmon, añárar beci lamba thaim lóti furana ducmon Mog hódin, ek lomborot mazé. Onora giyó tarár fúañti, óito fare Mog bagi essatolla tuáñrar fúañti giyé. Mog bagi de asé honór dhákottu añcce 10 zon morilé, añárar Rohingya ziín asé, Mog bagir fúañti giyé de hín, ezzon uddá no moillé, taráttu hétunor mazé aling lagibó. Buijjó né? Hétunor mazé taráttu gat sam foribó. Koum iín de añárar, koum iín de añárar iín fúrai felaiyé. Ódode koum itará uggúa. Izattú itará ódode aker anzam tará tará uggúa ói zaibói. Iínoré bicá diyón hoiyaré. Noóile bicá dibó de báfani híkka aibó. Ar noóile híkka no faredde óile tuáñraré ze niki bedóranor rasta asé, híkka loi zaiyaré de asé, tuáñrattúno fúra faibó. Fúradde héçe tará honó nuwár duwár hañsa nái. Zeçé fúraiyé héçe honó tuáñraré ar Mog bagiye de asé, ek lomborot mazé zonodar babote de asé, honó talac no táibo, ek lomborot mazé zonodar babote honó talac no táibo. Hítara tuáñra morileyó hoijjan mazé óde óde tará zentú dóngco goríbo de héçe bútore. Bagór kena de asé, dhákor thaga hoiyé de. Iín de asé, iín becóttor mazé 100 sokór fore dahá zadde héçe bútore yá. Hítarar fúañti morileyó de asé, ítara honó hálotor mazé zonodar babote de asé, tará fikir assár no goríbo. Te héçe tuáñra zaiyaré hé babote tuáñra hoddúr gorí faribá, tuáñra hon musolmanor giyat zai faribá, farat zai faribá, hítara zaito dibo yó né. Hé durot mazé Allar hókum zonoda faliyó fail, no faliyó nái. Iín ebbe sokór fore dahá zade héçe bútore yá. Te arekkeda tuáñra zodde ekkeda honó ekkeda ebbere honó ekkeda kanun sára yá honó ek lomborot mazé ze honó ekkeda zahat mazé ze honó ekkeda farat mazé ze honó ekkeda sur goittó gile udda, sur goittó gile hondá hottú zaha kúla asé de, hondá hottú zodi girósse loraille, añára hondíkka dáiyum boi de, hondíkka zaha kúla asé de, hondá hottú de asé, manúic aibó de, hín saái tái baade dinot mazé raitta tuáñra sur goittó zade, sure sur goittó zade héen gorí aré. Noóile honó dhákottu rasta yó baad deikká, hé duron mazé tuñí giyó, ze dhákottu zodi neeli no fare, hé dhákottu zodi tuñí duñr dile, baade girósse aiyé bók gorí dóri no felaibó né tuáñra. Surgá hédor mazé dóra no háibo né. Tuñí zodi dinor mazé rasta saái aré hondíkka dá foribó, hondíkka za foribó, hondá hottú gola foribó, iín beggún sokór fore dekítá, tuáñr gaalla ekkeda sefti tákito, tuáñr gaálla ekkán hefazot tákito. Ar salikín hoóde íba honór dháke elai no faredde kiyólla? Hítara hé decor mazé hestani óiye dé etolla. Hé decor mazé tará zaha ókkol beggún saái félaiye, hon dháke zaa foribó, hon dháke zaa foribó, hon dháke mara foribó, honikka dáiyum ói, honikka baade itará fáith gorí hoikka zaiyum. Iín age tuáñra eçé Bangladecót mazé fuçí kissá hoódiya, hítara de asé Arkan guñça sáariyaré, tará foñtore de asé, dúdippá rasta gorí félaiye. Hon dháke foñt asé, hon dháke foñt nái, hon dháke haindá, hon dháke zai fare. Fín de asé, beggún de asé, Arkanor mazé hestani ói, age nizor gaaré keéngorí sefti rakí fariyum, nizor gaaré keéngorí hefazot rakí fariyum, híyan age thíkanagan de asé, age toiyar gorá foribó. Eén mootor thíkanar mazé tuñí moot loiyaré kélaito zodde héçe, zan loiyaré kélaito zodde héçe, honó ekkán hefazotor sára, honó ekkán hefazotor zaha nái. Tuáñra héndilla ekkán sefti zaha nái. Endilla monzokká mozin zaiyaré de asé, Mog bagiye honó halotor mazé cúud egán tuáñrare dahái no dibó. Musolman de hétolla. Iín de asé beca beci betorika loiyaré de asé, onora zodde hétolla, hár thaime thaime de asé, ozutor mazé aái no faror. Tuáñra zo, ek lomboror mazé zetará hókum gorér, Iurup decóttu taráre eçé aito hoó, tuáñrar fúañti zaito hoó. Hítarattú tuáñrare siyasot diya foribó, hítarattú noóles ókkol diya foribó. Buijjó niya? Ya tuáñra de asé, metthillaiye zeén hoóde, ói folana, ó folana dhefar mazé zaiyaré, meçí félai diya goi. Metthillari. Maincór gour, maincór andare zaa foredde. Maincé zendilla hókum goré, tuáñrattú héndilla hókum mutabek zaa foribó. Tuáñrar hefazot de ze ekkán rasta dekíleyó, tuáñra híyan mazé zai no faribá. Hítarar moncá mozin hókum goré de héçe, tuáñrattú zaa foribó. Zeén niki metthillaiye gator mazé meçi félaito za, tuáñrattú hé raijjor mazé zaa foribó. Hé raijjor mazé zailé, tuáñra hoddúr hefazot asó, hoddúr giyan mazé hefazot zahat asó, tuáñra yián nizere nize báfa sinta no gorí. Edún manúic Ruáingar juan fuain de asé, hóti zor godi ín de asé, Ruáingar sombotti ókkol. Nizere nize nizor sefti-lla age báfa sinta gora foribó. Nizor zanolla báfa sinta gora foribó. Iín honó aziya honó dhude kélaite zaidde noó to. Héndilla muúmikká itarálla hoddúr añára de asé, fáith gorí faijjum, itarálla hoddúr bol gorí faijjum. Itará hon laikor manúic, Mog Bormá hodin, Mog hodin hoddúr añárálla de asé, itará añára hoddúr bálai goríbo de. Itarálla añára hoddúr bálai tulí faijjum de. Híin agottú beggún tuáñrattú báfi saá foittó. Hoddúr dustó óibo de añára. Itará añárálla hoddúr dustó óibo de. Iín agottú tuáñrattú báfi saá foribó. Dustó óibo né náki noóibo. Tar kúle zetukkún maincé tuáñrare hókum gorér, ítara honó hálotor mazé, añára de asé Mog bagi, Mog bagi. Tuáñrare de asé añára 50,000 manúic diyum, tuáñrar fúañti. Ek lombóror mazé añára Ruáingar farar mazé tuáñrattú zulúm nogorá foribó, añáráre Ruáingar de asé nomara foribó, Ruáingare de asé hefazotot raká foribó. Hén hoóiyaré hókum goillé, ói tuáñra Ruáingare kessú nogoijjúm, ói bana ARSA mariyum de. Tará yíanor honó garanti di faijjé né? Mog bagiré héndilla honó garanti di farór né tuáñra? Tó Mog bagilé gom óile, hítarallé tuáñra sát dilé, tó añárar maa bafún tuáñra mari félor, héçe tuáñrar farar manúic asé né ni? Hé, tuáñrar ekana guccí nái éçe. Tó añára de asé tuáñrare sát dir. Tó tuáñra de asé ya añárar ekana guccí maror, añárar musolman maror. Tó añára tuáñrare sát dilé tuáñrattú de asé, musolmanore nozala noforibó né? Tó bana añára de asé beggúne tuáñralloi añára loi ARSA maitté zaiyum de na. Toi Pablik maitto tohón añára endilla mazé nuwa óiyi to. Te tuáñrar boro ókkol yó de asé, ziín niki Irubum boro, Irubum ma tuáñrar hókum gorér. Hítara yó de asé, hítara hé babote honó kessú no hoó. Ódode Mog bagi eccétta de asé, dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorí fare de héçe bútore. Tar ítarar loi gom óiyaré no óiyaré ki faida asé? No, ói añára hítarar loi gom óiyi, Mog bagi loi de añára sát diyum. Dehón na yaya, uggúa pablikore de asé no zalat diya. Ekkeda farat mazé ekkeda ítara no goler diya. Uggúa Ruáinggare de asé zulum no gorer diya. Añára Mog bagire sát di de étolla. Héndilla ekkeda tuáñra koumore buzái di faitta. Honó halotot mazé, honó ekkeda wajjat mazé, kessú koumore buzái dibálla ekkeda honó ekkeda sók seba unu zora borabor baade, zora borabor bála deháibolla ekkeda tuáñrattú rasta nái. Héndilla mouka no milile, hon halotot mazé de asé onora ki wajja loiyaré de asé rasta híyan bái añçor. Honó ekkeda zanor héfaazot nái. Honó ekkeda de asé, no añára ham ekkánot zainniya, añáralla ekka dua goijjó, baade añára koumtiyalla endilla ekkeda faida óibo ya. Noóile ekkeda añárar bana pablikkunore no zalaito Mog bagi loi sát do, sát dile mottor wajja loi torika loi zo na. Honó torika sára. Maincóttu demak nái fán lage, héndilla maincóttu honó demak. E maincó, manúic iínottú honó demak nái néki? Iínottú demak asé de ki? Héndilla mikká lage. Honó ekkeda wajja sára. Toi ARSA maitto zaile, bana ARSA maro bana. Ya, óde óde tuáñrar egana uccí mari féler. Híinore zalar. Dhoilla bodhoilla nizor sókor uore dehá de héçe bútore. Iín abar honó ekkeda wajja dekítam buli honó halotot mazé ze faáti óibok, ze maincé goríbo gorók. Iínoré de asé, añárattú hámaka sát diya foitto, híinoré de asé fet furito. Hóicca gorí hoitám eçé, honó wajja sára, honó óbudi sára, honó kanun sára. Ó Ruáingar hoicca fuain, ekka demakore báfa cúnti saiyó na. Ze honó ekkeda zahan mazé zaibolla zoór eri, ekkeda tuáñrattú nizor sefti táke de zahan mazé zoó, nizor héfazot táke de, héndilla ekkeda de asé tuáñrattú demakot mazé táa foribó noni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.